Үтүө күн буолуохтун Сахабыт сирин араас муннугар олорор биир дойдулаахтарбыт, сахабыт дьоно. Эһиги саха тылын билиҥҥи туругун уонна инникитин анаарар ала-чуо биэриини көрөҕүт. Мин аатым Күндэли. Биллэрин курдук, хайа баҕарар дойдуга тыл бигэ туругун оҕону иитэр уонна үөрэтэр эйгэлэр хааччыйаллар. Ол суох буоллаҕына, тыл суох буолара саарбахтаммат. Бүгүн биһиги Сахабыт сиригэр оҕо оскуолаҕа төрөөбүт тылынан үөрэнэр быраабын тутуһуу хайдах баран иһэрин кэпсэтиэхпит. Биһиги көрдөһүүбүтүнэн бу кыһалҕаны сырдата кэллэ Ийэ тыл кэскилэ өрөспүүбүлүкэтээҕи хамсааһын салайааччыта Вилюяна Николаевна Никитина. Вилюяна, үтүө күн. Үтүө күн. Биһиги ыҥырыыбытын быһа гыммакка сөбүлэспиккэр махтал. Дьэ, муус устар ый маҥнайгы күнүттэн оҕолору төрөппүт сайабылыанньатынан оскуолаҕа ылыы үлэтэ саҕаланыахтаах дии. Эдэр төрөппүт оҕотун оскуолаҕа биэриэн иннинэ тугу билиэхтээҕий? Оттон билигин образовательный портал диэн баар дии. Ол порталга хомуйаллар. Онно барыта ыйа сылдьар туох госуслуги нөҥүө киириэххэ сөп. Уонна онно дьэ ыйытыыларга хоруйдаан докумуоннарын суруйан биэрэллэр. Дьэ манна биир төрөппүт сүрүн кыһалҕата диэн туох буолар. Сарсыарда эрдэ 9 чааска били төһөннөн түргэнник биэрэҕин доһоччоннон ол оскуолаҕар тиксэҕин диэн. Тоҕо диэтэххинэ билигин биллэрин курдук Дьокуускай куоракка оҕо элбии турар. Онтон үөрэх кыһаларыгар, оскуолаларга миэстэ тиийбэт. Инньэ гынан буоллаҕына 9 чааска 9 чааһы манаан туран интернети наһаа үчүгэй дьоннор түргэн баайдык кнопкаларын баттыы охсоннор кинилэр бу оскуолаҕа тиксэллэр. Оттон хойутаан баҕай киирбит оннооҕор 10 мүнүүтэ хойутаан ол хайбылыанньата киирбит буоллаҕына холобура былырыын 17 оскуолаҕа кыайан киирбэтэхтэрэ. Оннук түгэннэр бааллар. Уонна оттон бу бастаан, аан бастаан туран биллэн турар били олорор сирдэринэн ылаллар. Онтон дьэ бу бу иннинэ сылларга наар от ыйын бастакы күнүттэн атын адрестарга барыаххын баҕарар буоллаххына ол онно сайабылыанньаны от ыйын күнүттэн хомуйааччылар. Былыр былыйыл да оннук буолар буолуохтаах. Ол эбэтэр от ыйын маҥнайгы күнүттэн атын олорор сирбинэн буолбакка атын оскуолаҕа киириэхпин баҕарар буоллахпына сайабылыанньа суруйуохпун сөп диэн да? Оннук. Сөп. Оттон тылга сыһыаннаах кыһалҕа хайдаҕый манна? Тылга сыһыаннаах кыһалҕа диэн биир бастатан туран этиэхпин баҕарабын. Бу билиҥҥи хайыбылыанньа хомуйар порталга былырыыҥҥа диэри ханнык тылынан оҕоҥ иитиллиэн, үөрэтиллиэн баҕарарын хайдах тоһуруйар кыаҕыҥ суоҕа. Дьиҥэр баара хокуонунан бу хааччыллыахтаах диэн дии. Оҕо төрөппүт бэйэтин ханнык баҕарар тылынан киирэрин бэйэтэ талар, ону таһайыбылыанньаннан быһаарыллар диэн бу 2018 сыллаахха хаҥа хокуон киирбитэ. Бу хокуонуттан билиҥҥээҥҥи дылы бу биһиги порталбыт толорбокко турар диэн көрөбүт. Көрөбүт, отто биһиги уопсастыбанньыктар эмиэ эппиппит, туохха холобура куораттааҕы үөрэх да салалтатыгар ол гынан баран бу республиканскай туох портал инньэ гынан оттон үөрэх министиэристибэтигэр эмиэ тиэрдиллибитэ. Уонна оттон мунньахтарга эмиэ этэбит, бу манна хокуону кэһии, төрөппүт быраабын кэһии буола турар диэммит. Тоҕо диэтэххинэ бу хайабылыанньанан быһаарыллыахтаах буоллаҕа. Дьэ оттон билин кинилэр этэллэринэн буллаҕына бу оскуолаҕа быһаарыллар диэн сөп. Бу хайдаҕый диэ, бу буоллаҕына атын өрүттүнэн эмиэ барыан сөп. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына, хайыбылыанньаны биэрэллэр, ону төрөппүт аан бастакыттан ханнык кылааска, хахалыы кылааска дуу, нууччалыы кылааска дуу баҕарарын биллибэккэ оннук ыытан кэбиһэллэр, онтон онно тиийдэҕинэ директор быһаарар диэн сөп. Аны оттон ханна баҕарар буоларын курдук халалта хайдах санаалааҕыттан бу тутулуктаах буолан тахсар. Холобура, ордук баҕар сахалыы кылааска наадыйбат халалта манна нууччалыы кылааһы арыйыан сөп, онтон төрөппүттэргэ буллаҕына этиллэр. Бу манна сахалыы кылаас суох, нууччалыы эрэ кылаас буолар диэн. Хомойуох иһин инник иһин биир билиҥҥээҥҥи дылы баар. Ону хуох дииллэр, үөрэх да салалталара уопсайынан бу төрөппүт хайыбылыанньатынан, бу холобура хайыбылыанньатыгар бу оҕо төрөппүт манна нууччалыы диэн хуруйбут, ол иһин буоллаҕына манна нууччалыы кылаас арылынна диэн биһиэхэ этэллэр. Онтон ол хайыбылыанньаны хуруйуон иннинэ төрөппүтү кытта онно кэпсэтэллэр оскуолаҕа. Оскуолаҕа буллаҕына хахалыы баҕараҕын дуу, нууччалыы баҕараҕын дуу диэн олох көнөтүк ыйытар аҕыйах. Манна буоллаҕына дьэ хахалыы кылаас арыллар эбэтэр нууччалыы кылаас арыллар диэн этэн кэбиһэллэр төрөппүккэ. Оннук барар иһин биир. Онуттан оннук буолбатах диэн халалтаҕа мэлдьэһэллэр даҕаны оннук бара турар иһин биир. Онон бу холобура толору Ити гынан толору бу хокуоммут үлэлээбэт курдук буолан тахсар. Онон холобура бу образовательнай бу хайыбылыанньа ылар порталбытыгар ити тылы талыы диэн туох графа киирэрэ бүтэ буоллар. Эрдэттэн бу төрөппүт бэйэтэ ханнык баҕарарын этэн кэбиһиэтэ, дьэ ону көрөн оччоҕуна бу кылаастар тэриллиэхтээхтэр. Була хокуон этэринэн дьигинэн оннук ээ. Бу ханнык төрөппүт ханнык хайыбылыанньаны биэрэринэн ол кылаастар тыллара ханнык кылаастар арыллалларынан ол маннык таҥыллыахтаах буоллаҕа дии. Онон тукабыт билигин оннук буолбакка турар. Холобура былырыын миэхэ хас эмит төрөппүт хас эмит төрөппүт оттон эппиттэрэ туох диэн оскуолаҕа тиийбиттэр. Холобура ити городской лицей диэн баар дии. Ити ЯГЛ диэн. Онно буоллаҕына Буһу бу көрөн олорор ягыл, ону буллаҕына кини оҕото онно киирэргэ хайбылыанньа биэрээри гыммыт. Маны хахалыы диэн хуруйаары гынар һэ. Ону буоллаҕына онно хаабыс олорор үһү, уонна өссө исписэлиистэр олороллор үһү, уонна онно хахалыы хуруйбаппыт дииллэр үһү. Эп манна нууччалыы эрэ арыллар дииллэр үһү. Онуттан хахалыы баҕарар буоллаххытына хүрбалтыс оскуолаҕа барыҥ дииллэр. Миэхэ хас эмэ төрөппүт инди диэн кэлэн эппитэ. Ону буллаҕына ол төрөппүттэр холобура биир төрөппүтү үт дьонно нууччалыы диэн хуруйбут, биир төрөппүт холобура икки буоланнар чэ туохха халалтаҕа тиийбиттэр, ону халалтаҕа онно арыллар кыах уох тиийбит, ол иһин буоллаҕына онно арыллыбат ахалыы класс диэн буолбут. Онтон буоллаҕына ол арыллар кыаҕа уох диэн биричиинэлэрэ били биһиги хокуоммутугар эмиэ хурулла сылдьар в пределах возможностей диэн бу үөрэх хокуона Российскай Федерация үөрэх хокуонугар 14 ыстатыйатыгар бастакы пуунугар онно ол үөрэниэн хөп бэйэтин тылынан диэн төрөөбүт тылынан ол гынан баран в пределах возможностей диэн онно баар. Ол иһин онно химэн кэбиһэллэр хэп. Ол гынан баран ол предел возможностей диэҥҥэ туох киирэрий? Били онно элбэх төрөппүт, хүрбэ төрөппүт хомуллубакка хаалыан сөп. Оччоҕуна бу уон эрэ төрөппүккэ хахалыы кылааһы арыйбаппыт диэн. Чэ оннук буолар буоллаҕа дии. Ол гынан баран холобура бу биһиги көрбүппүтүн курдук онно хайыбылыанньа биэрэллэр төрөппүттэр кэлэннэр ону биэрэ кэлбиттэригэр тылгытын нууччалыы эрэриллэр диир ону нууччалыы диэн хорохтор чэпчэкитик хуруйан кэбилэр а чэ буоллун диэн баран хуруйан кэбилэр хорохтор оо дьэ хайдахча буоллун диэн хуруйаллар ким эрэ буллаҕына һуух оннук буолбатах оччоҕуна боскулаа киирбэккит дииллэр ону эмиэ нууччалыы диэн хуруйан кэбиэр инньэ гынан бу холобура хахалыы кылаас арыллыбат баҕар онно хүрбэ төрөппүт баара булуучу биһи ону билбэппит була ол миэхэ ол 200 төрөппүт эппитинэн эмиэ туох да диир кыах суох биллэн турар онон оттон ол ол иһин бу порталга холобура ол графа киирэрэ буллар тылы талыы графа киирэрэ буллар онно холобура чопчу көстүү этэ бу маннык көстүү эмиэ холобура 17 оскуолаҕа эмиэ баар быйыл холобура тоҕо эрэ наар сыл аайы хаамай дьиктитэ диэн сөп сыл аайы бу оскуолаҕа тоҕо эрэ нууччалыы баҕарааччылар уочарка инники буолан хаалаллар. Хэп хахалыы баҕарааччылар кэнники, ону инники биоһун эрэ киирэр булла оскуолаҕа, икки класс арыллар буоллаҕа дии, оччоҕуна биоһун эрэ оҕо киирэр. Биоһун эрэ аха онно икки нууччалыы класс арыллыбыта холобура былырыын дии. Ити буоллаҕына оны дьиктитэ диэн хас сыл аайы инник буолар сөп. Хас сыл аайы тоҕо эрэ нууччалыы баҕар баҕарбыт класс оҕо төрөппүттэрбит инники уочаракка сылдьар буолаллар. Ону дириэктэр этэ хайыбылыанньа суох диир, баҕарбаттар төрөппүттэр диир. Ону ми хайдах гыныаххын, эйин докуох да докумуонуҥ суох. Ол гынан баран кырдьык баҕарбаттар төрөппүттэр диэн эмиэ баар. Суол суох буолбатах. Ону холобура ол төрөппүттэр кырдьык мин нууччалыыга баҕарабын диэн төрөппүттэр уоһэттис оскуолаҕа тиийэллэр ити олорооччулар. Аны холобура бу. Үс сыл анараа өттүгэр эмиэ саха кылааһын нуучча кылааһа буолбута. Ол эбэтэр били учуутал эрдэ саха кылааһын үөрэтэ сылдьар буоллаа дии. Онтон кинини нуучча кылааһы диэн көһөрөн кэбиһэллэр һэп. Ол төрөппүттэрин кытта холобура кэпсэппитим. Онно чэ арай биэс төрөппүтү кэпсэппитим баһылаахтуу биэс быһа холоон этэһэ. Ону буллаҕына биир төрөппүт этэр Мин эһиги ыйыттаҕым дии, эһиги анаан нуучча кылааска киирбиккит дуо диибин сөп. Ону буллаҕына биири этэр, мин анаан нуучча кылааһыгар төрөппүт киирбитим диир төрөппүт баар. Иккис буоллаҕына, анаан киирбитим, тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына, мин бастакы сиэним, ол эбээ этэһэ, бастакы сиэним бу 17 оскуолаҕа хах кылааһыгар киириэн баҕарбыта, ону кыайан хапсыллыбакка хаалбыта. Ол иһин бу ыһырыыга хайаан даҕаны оҕом бу оскуолаҕа киириэн наада диэммин нууччалыыга биэрбитим диир. Ити биир көстүү сөп. Ол аата бу төрөппүт бу оҕо хахалыыга барыан сөп этэ. Хахалыы үчүгэйдик условия тэриллибитэ буолар. Иккис төрөппүт буоллаҕына этэр, мин бу учуутал урут хахалыы кылааска үөрэтэр этэ, ону мин нууччалыы буолуо диэн билбэккэ киирбитим диир. Эп, онтон өссө биир төрөппүт этэр, мин буоллаҕына хахалыы дии санаан киирбитим диир. Тоҕоттон оччо хайыбылыанньаҕа нууччалыы диэн хуруйбутун өйдөөбөккө хаалбытым һэп. Ону хитэри ыйыппатахпын биллэн турар. Ону ол мин хахалыы дии санаан киирбитим диир. Эп хинньэ гынан холобура ити оттон ол хахат бары хаха төрөппүттэрэ тураллар онно ол ким эрэ билэмин нууччалыы баҕарабын диэн киирэр холобура. Онно онон бу хайаан даҕаны бу порталга тылы талы киириэхтээх диэн биһиги отто туруорсабыт. Ити портал хаһааҥҥыттан үлэлиирий? Ити портал 2016 сылтан үлэлиир. Хэп. Бу иннинэ буоллаҕына хайыбылыанньаны үөрэх оскуолаҕа бэйэтигэр биэрэллэр этэ, эбэтэр үөрэх салалтатыгар эмиэ хомуйаллар Ол эбэтэр 2016 сылтан, бу билигин 2021 сыл дии, 2016 сылтан хас сыл ааста 5 сылы быһа ол тылы үөрэх тылын талар бырааппыт учуоттамматах да ити порталга учуоттамматах дигинэн эрдэ эмиэ хокуон баар этэ буоллаҕа дьэ холобура бу оҕо талыахтаах диэн ол гынан баран хайыбылыанньаннан диэн чопчулааһын 2018 сылларга киирбитэ бу аата 2018 сылга киириэҕиттэн бу манна эмиэ ол уларытыы барыахтаах этэ буолла дии хайыбылыанньаны оннук ылыахтаахтар этэ буолла ол эбэтэр порталы оҥорбут тэрилтэ дуу киһи дуу ну дьон дуу да бу төрөөбүт тылынан үөрэнэр быраабы биэрэр сокуону учуоттаабат билиммэт курдук буолан тахсаллар дии. Оттон оннук буолан тахсаллар. Ону буоллаҕына оттон туох диэн бу порталы буоллаҕына атыыласпыттар үһү. Ханнык эрэ центральнай киин куораттан. Ол киин куоракка биллэн турар биһиэхэ курдук условия ол буолба өрөспүүбүлүкэ тыллаах өрөспүүбүлүкэ биир тыллаах буоллахтара дии. Онон ол талыы суох, ол иһин ол ону ылбыттар биһиэхэ ону уган кэбиспиттэр бэйэлэрэ били бу тылы талыы баар буолуохтаах диэн учуоттаабатах Оттон дьиҥэр техническэй өттүнэн ол графаны киллэрэн биэрэр туох да уустуга суоҕа буолуо дии. Оттон ол холобура ол порталы оҥорооччулары кытта кэпсэтэн, хайыбылыанньа көрөн, харчы көрөн буолар булла дии биллэн турар. Онно харчы көрүллүөхтээх буолуо. Ону ол харчы көрүллэн онно киллэрэн биэриэхтэрин сөп этэ буоллаҕа. Төрөппүттэр оттон ити сокуону үөрэнэр тылы талыы быраабын биэрэр сокуону төһө билэллэрий? Эбэтэр холобура чөһүүрбэ төрөппүттэн төһөтө билэрий итинник сокуон баарын уонна оҕо уопсайынан төрөөбүт тылынан үөрэнэр бырааптааҕын төрөппүттэр төһө билэллэрий? Оттон дьиҥэр баара төрөппүт ол сокуон баар игин диэн санаабаттар. Кинилэр боростуойдук көннөрү саныыр буллахтара дии. Бу мин оҕом хаха хахалыы үөрэниэн хөп диэн истэригэр баар. Аха, истэригэр баар, ол хокуон баар, хокуону биһи ол быраабы тутуһуохпутун сөп игин диэн били билигин элбэх төрөппүт ону баҕар кыдьык оннук ханаабата буолуу, ол гынан баран онтон били Хахалыы хаҥарар ули хахалыы үөрэннэ мин хаха иһэригэр олоробун хахалыы үөрэниэхтээх дии саныыр. Биһи эмиэ оттон оннук дьиҥинэн кэллэхпит ол хокуон игин диэбэккэбит. Мин хаха иһэригэр олоробун, оҕом хахалыы үөрэниэхтээх диэн 2011 сылга арай оҕом хахалыы кылааска киир оскуолаҕа кылааска киирбэтэҕэр дьиктиргээн мин бу уопсастыбаннай үлэни хаалаатаҕым дии. Ону эмиэ төрөппүттэр оннук аныыллар. Ону бу төрөппүттэр бу биһиги бырааппыт, биһиги бэйэбит тылбытынан үөрэттэрэр кыахтаахпыт диэн хайыбылыанньаларын туруорсан туран сахалыы диэн суруйдахтарына оскуолаҕа тиийэннэр бу сахалыы киириэхтэрин сөп. Эп. Оттон манна эмиэ били в пределах возможностей диэммит эмиэ оруолу оонньуур биллэн турар. Оттон ол оскуола бэйэтин кыаҕын бэйэтэ тэринэр баар гынар буоллаҕа дии. Ол ким эрэ ол оскуолаҕа ол кыаҕы оҥорон биэрэр буолбатах буоллаҕа дии. Оскуола ол эбэтэр буоллаҕына оскуола салайааччыта хайдах толкуйдууруттан барыта тутулуктаах буолан тахсар эбит дии. Аха, оскуола салайааччытыттан олус тутулуктаах. Дьэ манна арай холобура тоҕо ол сахалыыны арыйалларын бу арай ити наһаа баҕарбаттара буолуой дьэ. Биир биричиинэ онно туох буолуон сөбүй? Эбии туох курдук ханыыр буолуохтарын сөп холобура. Эбии түбүк. Эбии били атын атын хиртэн учуобунньук, хахылы учуобунньуктар эмиэ ылыахтарын наада, кадрдар. Чэ, холобура, Якутскай городской лицейгэ баҕар оннук буоллун. Хаһан даҕаны онно хахалы кылаас суох этэ, ону эмиэ хаҥаттан тэрийиэххэ наада, үлэһиттэри булуохха наада. Онтон бу уһэтси оскуола урут уруккуттан бааллары били нууччалыы гынар олох дьикти үгэс баар. Билиҥҥээҥҥи диэри ол халҕана турар. Дьикти буолар. Холобура, былырыын хайан хэп түөрт кылаас бүтэрбитэ төрдүс кылааһы. Хэп улаата буллаҕына түөрт кылаас арыллыан хөбүн буоллаҕына икки эрэ кылааһы арыйбыттара тоҕо диэтэххинэ инники кылаастарга били арый элбэх кылаас арыллан хаалан кабинет тиийбэт этэ хэп. Ину буллаҕына Түөрт кылаастан биир саха кылааһын учууталын үһүс оскуолаҕа ыыппыттара биир наһаа күүстээх урут уруккуттан олох үлэлээбит учууталы үһүс оскуолаҕа ыыппыттара онтон биир саха кылааһын учууталын ото пенсияҕа барбыта. Ону ото пенсияҕа барар саха кэллэҕэ буолуо. Инньэ гынан буоллаҕына били урут уруккуттан нууччалыы нууччалыы үөрэтэр учууталлар хаалан хаалбыттара. Уонна да биллэн турар нууччалыы ол кылаас арылыннаҕына. Ону тоҕо сахалыы кылаас арыллыбатый диэтэххэ, оттон Лена Петровна миэхэ тэринэн биирэ сахалыы ээ диэбитэ. Хэп? Ол онтон буллаҕына класстан биирэ эрэ сахалыы да? Уох икки класс арыллыбыта, икки класс арыллыбыта. Ону биирэ сахалыы диир, ол гынан бара аны манна биирэ этиэхпин баҕарабын. Ити кини сахалыы диэн туга ааттыыр? Нууччалыы үөрэнэр эрээри, саха тылын предметрэ быһыытынан үөрэтэр кылааһы Биһиги маны хахалыы диэбэппит. Тоҕо диэтэххинэ манна хахалыы эйгэ олох суох. Хаха тылын предмет эрэ быһыытынан үөрэтэллэр сөп. Аны буоллаҕына туохха хуруйуутугар буллаҕына управление образования ол үөрэх куорат үөрэх халалтатыгар хуруйуутугар биир хаха кылааһа, биирэ нуучча кылааһа диир сөп. Ону мин үөрэх халалтатыгар этэбин буоллаа дии. Бу икки нуучча кылааһа арыллан эрэр диэтэххинэ докумуоннарын көрөннөр онно этэллэр. Биирэ хахалыы, ону биирэ нууччалыы диир. Ону эмиэ хайдах да гыныаххын билбэккин, ону эмиэ төрөппүттэр аны былырыын оруобуна били төрөппүттэри аҕалыаххын буоллаҕына аны туох этэ били пандемия бириэмэтэ этэ инньэ гынан оннук үлэ барбатаҕа. Чэ бу биһиги эн биһикки да эн омук тыла үөрэхтээххин, омук тылын билэҕин, үс тылы билэр буоллаан дии. Мин эмиэ омук тыла үөрэхтээх. Э түөрт тылы буоллаа дии. Ааха. Мин эмиэ чэ оннук курдук түөрт тылы билэбин хөп. Аха. Биһиги тылга чугас дьон буоламмыт биһи өйдүүбүт бу кыһалҕаны. Сөп? Аха, киһиэхэ икки тылы тэҥинэн билии, элбэх тылы билии үчүгэйтэн атын аҕалбат буоллаа дии. Ону биһи өйдүүбүт. Оттон сорох төрөппүттэр маннык дии саныыллар. Бу аныгы үйэҕэ глобализация, туох чэ бу сайдыы бөҕө бара турар, оҕону тылынан, омугунан арааран үөрэтиит олох туох да туһата суох олох туох бу айдаанын тугун таһаараҕытый диэн курдук толкуйдуур дьоннор бааллар. Аха, манна туох диэн хоруйдуоҥ этэй? Араары ирдэммэт оҕону араары, тылынан араары диэн. Барыта биир буолуохтаах диэн. Итинник, итинник санааҕа эн туох диэн хоруйдуоҥ этэй? Оттон били үгүс төрөппүт санаатыгар бу оҕо бэйэтэ сылдьан хахылыы хаҥыран кэлиэ курдук саныыллар. Хомойуох иһин билиҥҥи үйэҕэ оннук кыаллыбат буолла. Били эйгэбит барыта нуучча буолла дии. Бу интернет эйгэбит, чэ уопсайынан кэпсэтэр да эйгэбит хайда эрэ барыта нууччалыы буолан барда. Инньэ гынан бу оҕоҕо анаан хахалыы хаҥарарга киһи кыһаллыбатаҕына, хаҥарарыгар киһи кыһаллыбатаҕына, төрөппүт кыһаллыбатаҕына, бу оҕо олох саха тылын умнар. Эт саха тылын умнара дьэ туохха нааданый? Бу э туохха куһаҕаный диэн да. Бу холобура оҕо чек арай сиэркилэҕэ көрүнэн турар уонна буоллаҕына бу бэйэтин хаха диэн көрүнэр аны арай нууччалыы хаҥарар. Уонна билбэт ханнык омук буоларын. Өйдөөбөт. Кыра оҕо буоллаҕына биэс сааһыгар дылы били омук иин диэн араарбат, ол иһин буоллаҕына кини хайдах хаҥарар да оннук омук курдук сананар. Холобура, нууччалыы хаҥарар буолла кыра оҕо мин нууччабын диэбитте, я русский диир. Ааха, я русский диэн буолла. Тоҕо диэтэххинэ, били психологтар дэтэллэринэн киһи бэйэтэ хайдах тылынан хаҥарарын оннук омугунан сананар. Ол гынан баран улаатан баран хиркилээ көрүө дии. Бу нуучча буотах даҕаны тоҕатыммыный. Инньэ буоллаҕына бу улаатан иһэн подросток били сааһыгар бу оҕо маннык буккуллар. Хайдах-хайдаҕай диир. Уонна буллаҕына тирэҕэ суох буолан хаалар. Бу бэйэтигэр эрэлэ, тирэҕэ, бэйэтэ мунаахсыйар санаата, бу бутуллар, буккуллар бэйэтигэр бэйэтин билбэт санаатын кытта улаатан хаалар. Оччоҕуна бу баар эйгэтигэр барытыгар ол киирэр. Дьиэ кэргэҥҥэ бу бэйэтин аҥарыгар эрэлэ суох буолуоҕа. Бу улаатан баран холобура үлэҕэ киириитигэр бэйэтигэр эрэлэ суох буолан карьератын оҥостуутугар эмиэ мэһэй буолуоҕа. Ол бары оннук дьайар. Бу наһаа улахан дьиҥинэн психологическай били туох буолар буоллаҕа дии туох барьер аха мэһэй мэһэй барьер барьер мэһэй буолар һэ бу кини сайдарыгар толору бэйэтин кыаҕын арыйарыгар һэ онтон бу сахалыы саҥарбыт оҕо маннык көрөр бэйэтин сахалыы хаҥарар уонна өссө нууччалыы хаҥарар бу мин саха эбиппин диэн өйдүүр уонна мин маннык культуралаахпын мин маннык уратыбын мин маннык туспабын диэн саныыр уонна бэйэтин оннук үрдүктүк туруорунар оччоҕуна Оччоҕуна барытыгар эмиэ олоххо барытыгар эмиэ оннук баран иһэр. Онно буоллаҕына дьэ били бэйэтин аны кыаҕын арыйар диэн буолар. Тоҕо диэтэххинэ эрэллээх буолар. Эрэллээх эрики бэйэтигэр эрэллээх эрики бэйэтин кыаҕын хатаан арынар. Аны оттон били мин наар этэбинэ бу сахалар элбэхтик саҥарбаппыт дии наар үлэннэн үлэлии сылдьыбыт били омуктарбыт буоллаҕа дии үлэлээтэхпитинэ эрэ биһи тыыннаах хаалабыт тоҕо диэтэххинэ үлэлээбэтэхпитинэ тоҥон өлөбүт баран ол били ойууртан мас аалбатахпытына эбэтэр муус киллэрбэтэхпитинэ ол ханнык эрэ дойдуга ол оһоҕоттор наадата суох кинилэр сып-сылаас сиргэ олор туох да кыһалҕалара суох ол иһин кыһамматтар ас бэйэтэ фрукта үүнэ турар мастан кэлэн түһэ турар ону иһииллэр онно оннук дьоллоох дьоро дьоллоох дьаллар хэп Оттон биһиэхэ буллаҕына үлэлээбэтэххинэ хайдах даҕаны оннук тыыннаах хаалбаккын ол иһин биһиги булан наар хамсанан сылдьабыт уонна элбэхтик хаҥарбат норуоппут, омукпут. Ол иһин буоллаҕына били үлэлээбит буоламмыт биһиги логическай толкуйбут ордук хайдыбыт. Аны ол толкуйбут ханна сытарый? Тылбытыгар. Тылбыт бу тутулугар, кини грамматическай тутулугар, бу холобура сыһыарыы эбиллэрэ, хайдах эбиллэрэ онтукатыгар барытыгар сытар. Бу логическай толкуй онно сытар. Аны буоллаҕына бу холобура били лексика, стилистика өттүнэн аны били этии хайдах тутулугар иһин барытыгар ол онно манна логическай толкуй сытар. Ол иһин буоллаҕына холобура сахалыы саҥарбыт оҕо били туга айылҕаттан бэриллибит мындыр толкуйа киниэхэ бэриллэр. Ону кини тылынан арыллар. Били этэллэр дьи, аха тыла наһаа ыарахан дииллэр дьи. Оттон токкуйа кыра омук ыарахан тылар айбах буолаачы. Толкуйдаах омук ыарахан тылы айар. Ол иһин буоллаҕына оттон биһиги ол толкуйбутун оннук гынан өссө сайыннарар кыахтаахпыт биһиги. Аны туран буоллаҕына бу сахалыы саҥарбыт оҕоҥ нууччалыы иһин биир саҥарар ханна да барбаккын. Биһиги Россияҕа олоробут. Бу Россияҕа нуучча тыла ханна даҕаны барбаккын да кэлбэккин да хайдыбаккын даҕаны. Инньэ гынан биһиги сахалыы саҥардахпытына икки тылланабыт. Онтон нууччалыы саҥардаҕына хайдах даҕаны бу улаатан баран кэнники бу толкуйу баһылыыра ол ыарахан буолар. Ол иһин кыайан үөрэппэттэр быһылаах дии. Ити хойутаан баран үөрэттэхтэринэ. Аха, сөп. Хэп, ону булаҕына өссө өссө халҕыы кэпсиибин. Аха. Аны туран буоллаҕына бу ото биһиги омук тылыгар били биһи омук тылын өттүттэн үөрэтии өттүттэн көрөр буоллахпытчы. Омук тылын холобура исписэлииһэ, учуутала, үөрэтээччитэ буоларын быһыытынан олоҕо этэбин. Бу хахалыы хаҥарпыт оҕо омук тылын үчүгэйдик баһылыыр. Үчүгэйдик баһылыыр. Мин оттон эмиэ оҕолору үөрэппитим. Онно буоллаҕына холобура тоҕо оннук буоларый? Тоҕо диэтэххинэ бу Эттим дии, хахалыы баһылаабыт оҕо нууччалыы иһин биир баһылыыр. Хайдах да гыммаккын. Инньэ гынан кини биир тылтан иккис тылга көһөр ньыманы хайыы үйэ баһылыыр. Кини наһаа түргэнник оннук били көһөр. Үөрүйэх буолар. Ол иһин ол көһөр ньымаҕа кини атын тылы туруоран эрэ биэрэр. Бүттэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу оҕо атын тылы били түбөҥнүк. Холобура кини өйдөбүлүгэр баар буоллаҕа дии. Бу атын тыл, холобура бу нуучча тыла буоллаҕына тугунан предлогтаах, предлогунан уларыйар, биһиэхэ буоллаҕына сыһыарыыннан уларыйар диэн ини барытын өйдүүр уонна буоллаҕына холобура атын тылга атыннык эмиэ уларыйыан сөп диэн киниэхэ өйдөбүл баар буоллааччы. Онтон аҥардас биир эрэ тылы билэр киһиҥ буоллаҕына биир эрэ тылынан маны хааччахтанан хаалар. Ол иһин буоллаҕын кини атын тылга көһүү били барьер буолар уже. Онтон атын тылга көһүү барьер буолар номнуо. Онон буоллаҕына били бу омук тылын быдан дөбөҥнүк ылынар бииринэн иккиһинэн буоллаҕына биһиги икки тылы баһылыыр буоламмыт били дорҕоон диапазона биһиэнэ киэҥ. Холобура ити биһиги киэн билэр буллахпыт ө ү мурун дорҕооно бу туох дифтоннар игин ону буоллаҕына холобура girl диэн буола girl буолбатах girl диэн холобура ордук үчүгэйдик хаҥарыаҕа хаха оҕото дии Ити уонна буоллаҕына оттон дьигинэн баара аан дойду үрдүнэн бу аны икки тылынан баһылыыр туох үчүгэйдээҕин наһаа элбэх дакаастабыл бөҕөтө баар. Былыргыттан биллэр дьиҥэр сөп. Ол гынан баран тоҕо эрэ биһи дьоммутугар кыайан тиийэн испэтти. Тоҕо тиийбэтий диэхпин баҕарабын. Уонна дьэ бу төрөөбүт тылынан оҕо үөрэнэригэр чуолаан куорат сиригэр бу Дьокуускайга усулуобуйа төһө баарый билигин билиҥҥи туругунан Ити бастаан тоҕо тоҕо төрөппүт өйдөөбөтүй диэн. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр били бэйэлэрэ көннөрү сылдьан эрэ хахалыы хаҥардахтара дии. Тыаҕа. Аха, тыаҕа. Үксү билигин Дьокуускайга көһөн кэлээччитэ тыаттан кэлбит хаха буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына сылдьан эрэ хахалыы хаҥарбыта мин оҕом эмиэ сылдьан эрэ хахалыы хаҥарыа дии саныыр. Ити олох сыыһа өйдөбүл. Билигин көрөбүт детсад оҕолоро ити учууталлар этэллэр билигин бэһис кылааска дылы оҕолор бары нууччалыы хаҥардылар диэн. Бу бу буоллаҕына 2000 хас сыллаахтан 2008 сыллаахтан улахаттар төрүөхтэн улахат кыралар кыралар нууччалыы хаҥаран киирэн бардылар һэ бу бу YouTube холобура наһаа киэҥник гаджет оҕолоро гаджет ииппит оҕолоро гаджет ииппит оҕолоро аха инньэ гынан буоллаҕына бу төрөппүт бэйэтэ кыһаллыбатаҕына бэйэтэ онно турумматаҕына бэйэтин сыратын бэйэтин бириэмэтин онно уурбатаҕына билигин оҕону сахалыы саҥардар наһаа ыарахан Мин бэйэм буоллаҕына бастакы кылааска үөрэнэр кыыстаахпын, онон бэйэм билэбин сөп. Билигин кинини мин ирдээммин холобура хахалыы хаҥартаҕым дии оттон ирдээн эрэ диэн буолуо бииргэ оонньоон, элбэхтик алтыһан, кэпсэтэн хахалыы хаҥартым. Аны буллаҕына холобура инньэ гынан билигин кини икки тылы номнуо баһылыыр. Үһүс тылы кыра-кыратык үөрэтэбин, англия тылын эмиэ. Ол гынан баран били дьиктитэ диэн маннык эбит. Холобура, биһиги дьиэбитигэр арай атын киһи киирии дии. Хонно тутан нууччалаан киирэн барар. Наһаа дьиктитик. Бэйэтэ да билбэккэ хаалар быһылаах. Билэрин көрдөрө сатыыра буолуо да? Суох. Кини буоллаҕына дьиэ кэргэн эрэ аны дьиэ кэргэн эрэ тыла курдук киирэн хаалбыт. Дьонмун кытта кэпсэтэр тылым эрэ диэн киирэн хаалбыт. Оттон үгүс төрөппүттэргэ бу мантылара да суох. Холобура, бу соторутааҕыта бу бэйэбит кылааспытыгар эмиэ инник бастакы кылаастарга холобура национальнай гимназияҕа мунньах буолбута, онно буоллаҕына ыйытыы ыыппыттар этэ. Дьиэҕитигэр оҕолоргутун кытта ханнык тылынан кэпсэтэҕит диэн. Дьордон бырыһыана нууччалыы диэбит. Оо, да? Бу көрүҥ. Бу көрүү. Холобура, Дьордон бырыһыана дьиэтин иһигэр нууччалыы кэпсэтэ сылдьар буоллаҕына, оҕо биллэн турар оскуолаҕа тиийэн нууччалыы кэпсэппэт. Тоҕо диэтэххинэ, дьиэ иһигэр киниэхэ хаамай чугас, хаамай истиҥ сыһыан бу үөскүөхтээх эригэр кини нууччалыы кэпсэтэ сылдьар, ону тас өттүгэр бардаҕына өссө кэпсэппэт. Онтон билигин буоллаҕына холобура Онтон мин курдук били кыһаллан туран хахалыы хаҥардыбыт да буоллахпытына, аны билигин эмиэ инник көстүү баар эбит диэн мин бэлиэтээтим. Холобура, ханна эрэ таҕыста, нууччалыы хаҥарар. Аны мин баарбына иһин хахалыы хаҥарар эһэп. Онтон хайдах мин хуохпуна арааһа тоҕо эрэ дьоннор этэллэринэн эн күһүн нууччалыы хаҥарар дииллэр. Арааһа мин хуохпуна олох нууччалыы хаҥарар быһылаах. Аны алҕас эмиэ дьиэ иһигэр нууччалыы хаҥардар эрэ мичээн хахалыы этэрэ диэтэхпинэ хонно тута олох токкуйдуу да барбат. Нууччалыы ныр түргэнник э хахалыы ныр түргэнник этэр. Ол аата була кини били тута тылбаас диэн эмиэ наһаа үчүгдүк баалаабыт. Уонна били хим биир киһи кыратык токуйдуур курдук буолааччы дии ити тылга көһүүтүгэр били тух диэн этэй диман кыратык токуйдуур курдук буолааччы дии кини олох токуйдаабыт. Онур түргэнник тылбаасты биттен бииргэ. Ити эмиэ үчүгэй дигинэн хаачыстыба буоллаҕа дии. Үчүгэй хаачыстыба буоллаҕа дии. Ону өйдүөхтээх төрөппүт бу. Мин оҕом бу хаха тылын баһылаатаҕына кини онтон туһанар, элбэҕи ылар эрэ диэн олох өттүн ол оннук өйдөтөөрү бу ийэ тыл кэскилэ хамсааһын тэрийбиппит. Ити 2018 сыллаахтан хокуон киирбитигэр дьэ бу төрөппүтү кытта үлэлиэххэ наада эбит диэн. Условия туһунан. Чэ, оскуола тиийбэт. Саха, саха кылааһа тиийбэт, саха оскуолата аҕыйах, ол өйдөнөр. Уһуйаан эмиэ тиийбэт. Онтон атын условия хайдаҕый? Ону тиийбэтин билэбит, онтон атын условия эмиэ баар буолла дии. Учуутал, учебник, да? Учебник оттон Методика, ньыма, үөрэтэр ньыма. Учебник билин оҥоһуллубута эмиэ ыраатта. Аны буоллаҕына, сорох төрөппүттэр этэллэр, биһиги хаха кылааска киирбиппит эрээри, нууччалыы учебнигынан үөрэнэ олоробут дииллэр. Хэп. Ону тоҕо оннугуй диэн учууталлартан ыйыппыттарыгар буоллаҕына, туох диэн эппиэттииллэр үһү. Билигин учебник бүппүт, ол эбэтэр били эргэрэр иин була дии быраҕыллар. Онтон хаҥа учебник оҥоһуллубат, ону тиийбэт буолан хаалбыт инньэ гынан били нууччалыы үөрэнэбит диэн эппиэттииллэр үһү. Ити эмиэ дьикти баайы. Ол аата учебник тиийбэт буоллаҕа дуу? Ото тиийбэт баһылаах. Ол аата учебник оҥоһуллуохтаах. Быйыл оттон харчы көрүллүбүт дииллэр дии. Аха ити учебникка диэн буолуо да уопсайынан били тыл хайдыытын бырагырааматыгар харчы көрүлүннэ. Ол онтон оттон учебник ыытаары гыналлар. Аха, ону холобура дьигинэн учебникка бу министерство бэйэтэ харчылаах буолуохтаах буолла дии диэн ханыыбыт мин холобура бэйэм тус бэйэм ханаабын этэр буоллахха нууччалыы учебнига холобура туох Россия министерствота хааччыйан олорор оттон биһиги министерствобит бу биһиги тылбытынан учебнига хааччыйыахтаах курдук диэн буоллаҕа дии оттон ону ол тугу эрэ табыллыбат быһылаах инньэ гынан буоллаҕына ото быйыл харчыта тиийбэт диэн. Тоҕо учебник уоҕу диэтэ ханаар харчы харчы уох диэн буолааччы. Инньэ гынан ол быйыл тыл сайдыытын харчытын онно биэрэллэр диэн буолбута. Ону мин холобура дьигинэн ити эйгэ тэрийиитигэр барыахтаах харчы наһаа үчүгэй буолуо этэ буоллаҕа дии. Учебнигу оҥорор туспа бэйэтэ ыстатыйалаан харчы ананыахтаах наар Онтон ол тыл сайдыытыгар барбыт харчы эйгэ тэрийиигэ барара буоллар биһи олох иһин элбэҕи сүүйүү тибит буоллаҕа дии саныыбын. Дьэ, төрөппүттэргэ анаан тоһоҕолоон этиэххэ эрэ. Сахалыы үөрэтэр оскуола сахалыы саха кылааһа хайдах үөрэниэхтээҕий, ханнык предметтэри сахалыы үөрэтиэхтээхтэрий оҕолор? Тус бэйэм эмиэ хаһан эрэ соһуйбутум сөп, кыра кыыспын оскуолаҕа биэрэн бараммын саха кылааһыгар биэрдим диэбитим арай саха тылыттан уонна били ааҕыы уруогуттан ураты биир даҕаны предмети сахалыы үөрэппэттэр эбит арай. Хахалыы кылаас диэн буоллар эрэ хахалыы учуобунньук булуохтаах. Хахалыы учуобунньуктаах эрэ буоллаҕына кини хахалыы кылаас диэн булуохтаах. Үөрэх хахалыы барыахтаах. Математика ахсаан, тулалыыр эйгэ, холобура билигин мин кыыһым оннук үөрэнэрэ. Ахсааны, тулалыыр эйгэни, атын предметтэри барытын хахалыы үөрэтэ сылдьаллар сөп. Ону оннук барыахтаах. Эт, ону буллаҕына, чи биһиэхэ, чэ уон хэттискэ арай мин уолбум киирбитигэр тулалыыр эйгэбит окружающий мир диэн этэ. Ону тоҕо-тоҕо манныгый диэммин эмиэ били, онтон ыйыталаспытым хайабылыанньата биэриҥ диэбиттэр, ону төрөппүттэрбиттэн, бэйэм кылааһым төрөппүттэриттэн хайабылыанньа хомуйаммын, тулалыыр эйгэ диэҥҥэ улартарбыппыт. Аха. Ону ол хайабылыанньа... Сайабылыанньа ирдэнэр эбит дуу? Оттон дьигинэн бу. Оҕо хахалыы үөрэнэ киирбит диэн буоллаҕына хайыбылыанньата суох хааччыллыахтаах сөп. Онтон арай хааччыллыбат түгэнигэр бу төрөппүттэр бары били коллективнай хайыбылыанньа биэриэхтээхтэр. Бу биһигини хахалыы учуобунньукка көһөрүҥ диэн. Ото биһиги оннук көһөрбүт оннук хайыбылыанньа биэрбиппитигэр уһунэтти оскуолаҕа уолбар ол тулалыыр эйгэ буолбута. Аны буллаҕына билигин хахалыы үөрэх хайдах барар иди? Хахалыы үөрэх билигин алын эрэ сүүһүөххэ оттон хахалыы барар диэн. Онтон бэһискэ бардахтарына, таҕыстахтарына нууччалыыга көһөллөр. Ол гынан баран били быһаарар ньымата, быһаарыыта хахалыы буолар. Онтон дьэ сыыйа баай улахан кылаастарга нууччалыыга көһөллөр. Тугу кытта сибээстээҕэ буолуо да? ВПР диэн ити киириэҕиттэн оннук буолбута буолуо да? Хуох аты уопсайынан биһиги ити билингвальное образование диэн булла дии икки тылынан үөрэтии ньымата биһиэхэ итинник итинник ньыма ылыллан турар. Оттон мин өйдүүрбүнэн урут сэбиэскэй кэмҥэ дьэ история сахалыытын сахалыы үөрэтиллэрин өйдүүбүн. Сөп. Биология баар курдук өйдүүбүн, география сахалыы курдук өйдүүбүн. Чэ, суох да буоллаҕына, учебник, сахалыы учебник суох да буоллаҕына, учууталлар сахалыы наһаа үчүгэйдик быһааран кэпсииллэр этэ дии, урут. Ото урут биһиги били кэнсиэпсийэ оҕолору диэн буоллахпыт дии биһи биһи ол дьоллоох кэмҥэ үөрэммиппит. Ону холобура биһи ботаниканы, зоологияны, физиканы, химияны ин барытын ол хахалы үөрэтэн хаҕалаабыт барытын. Ону наһаа үчүгэй этэ холобура биһи ол эминньэх ол физикаҕа эттик иннин барытын ону үөрэттэхпит дии. Онтон бу билигин билиҥҥи биһиги билингвальнай иитиибит хити кэнсиэпсийэтэ ылыллан турар. Ити алын эрэ сүһүөх олох сахалыы диэн онтон көһүү кэмэ диэн онтон олох анаан ити туохха көһүү диэн нучча нуччалыы иитиигэ э нуччалыы үөрэтиигэ Дьэ, аны бырааппытыгар өссө биирдэ төҥнүөххэ, хокуонунан хааччыллыы хокуонунан хааччыллар бырааппытыгар да төннүөххэ. Дьэ, бу манна арай мин олорор сирбинэн оскуолаҕа тиийэбин уонна саха кылааһыгар киирээри гынабын, миэхэ аккаастыыллар. Оччоҕуна мин тугу гыныахтаахпыный? Оттон үөрэх салалтатыгар тиийэн хайыбылыанньа биэрэҕин, онно кинилэр ханна чугас сахалыы кылаас баар сиригэр уонна онно миэстэ ордубут сиригэр биэриэхтээхтэр диэн. Арай онно эмиэ суох буолла. Онно суох буоллаҕына оттон били биһиги хайдах гынааччыбытый дии хас эрэ төрөппүттэр мустабыт уонна ханна эрэ табыллар сиргэ били хахалыы класс эбии арыттаран биһи оннук киирдэхпит дьэ Оттон ити наһаа эрэйдээх суол буолбатах да дьону көрдөөн булан ол хас эрэ буолуохха дылы сүүрбэ буолуохха дылы били иҥнэлээх сабы кэбиһиилээх окко сүтэрбит киһи курдук ол дьону көрдөөн булуохха сайабылыанньа хоруйуохха иҥин диэтэххэ үлэ бөҕө дии үлэ бөҕө оттон биһи баһалыы ханна эрэ үҥсүбэппин да оттон туохха үҥсүөххэ сөп прокуратураҕа прокуратураҕа эн миигин бу тылым тылым быраабын кэстилэр диэн прокуратураҕа тиийэн үҥсүөн сөп Оннук случай буолбута да түгэн. Оттон оннук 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 суоҕун кэриэтэһэ. Дьэ онтон били арай нууччалыы киллэрбэтилэр диэн баар этэ баҕалаах. Айыы кыһатыгар. Айыы кыһатыгар төттөрүтүн. Нуучча кылааһын арыйбатылар диэн. Оннук баар этэ баҕалаах. Оттон төттөрүтүн була хахалыы буһуох диэн чэ биһи дьоннорбут сэмэйдэр дуу хайдах дуу Сахалар уопсайынан үҥсүһэрбитин харсыһарбытын сөбүлээбэт дьоммут быһыылаах. Ол иһин чэпчэки суолуттан булан, ол нуучча кылааһыгар ол мустан дьону мунньан игин оҥорор. Ото биһиги холобура бэйэбит ол мунньан киирэн сахалыы кылаастара арыттарбыт төрөппүттэр эмиэ элбэхтэр. Аха, оннук үлэлээбит. Хин урукку сылларга оннук хин элбэх маннык кылаастар арыллыбыттара буоллаа дии. Оттон бу биллэн турар элбэх үлэни, элбэх бириэмэни миэрэйэр. Онно дьэ оттон мин 2011-ге оҕом киирэригэр олох даҕаны маннык иин гынар этибитти. Биллэриини подъезтарынан тиийэн ыйаан оннук көрдөтөлөөн иин хайыбылыанньа хомуйбуттаахпыт игин. Ол хаҕана били WhatsApp игин ох. Оччолорго диэн. Хин билигин оттон WhatsApp баар буолан хин туора бөлөх иин тэрийэххэ хөп курдук чи. Ол гынан баран син биир итини олох сөбүлэспэппин, сыыһа дии саныыбын сөп. Аха. Онон булан оттон грамотнайдык, нуучалай таха грамотнайдык, хоккуону үчүгэйдик тутуһан, үөрэтэн, хас биирдии төрөппүт оҕотун инникитин өйдөөн-дьүүллээн, уопсайынан деловой соҕустук быһаарыллыахтаах Дии Оттон оннук бөҕө буоллаҕа дии. Отон уопсайынан онон манна өйдүөххэ наада бу тоҕо хахалыыга диэн дьиэ кэргэммэр эрэ кэпсэттэхпинэ онон бүтэр диэн буолан буолан хаалыан эмиэ сөп курдук. Дьоннор этэллэр ээ бу дьиэ кэргэҥҥэ хахалыы кэпсэтиэм үөрэххэ нууччалыы да буоллун ээ диэн икки тылынан баһылыа дииллэр. Хэп ол гынан баран били эппитим курдук наһаа кыараан хаалар тылбыт эйгэтэ. Инньэ гынан ити били кыыһым кыыспын этэбин дии таҕыстар эбит ханна эрэ киһи киирдэр нуччалаан киирэн барар диибин дии хитинник түгэн буолан хаалар уонна буоллаҕына толкуйа хите хайдыбат холобура оскуолаҕа кинини толкуйдуурга үөрэтэллэр буолла дии ол толкуйдуурга үөрэтэргэ хахалыы тылынан үөрэттэхтэринэ эрэ кини хахалыы толкуйдуур буолар онтон нууччалыы бардаҕына нууччалыы улаата биир эрэ толкуйун биир баһылыыр улаата толору хахалыытын толкуйдаабат аны оттон били олох көрдөрөрүнэн даҕаны Төһө даҕаны били дьиэтигэр хахалыы кэпсэтэр эрээри, били эйгэтэ нууччалыы буоллаҕына үөрэх эйгэтэ, нууччалыы буоллаҕына иһин биир нуучча буолан хаалар оҕо. Ону эмиэ оттон олох ону бары көрдөрдө. Ону төрөппүттэр ону өйдүөхтэрин наада бу. Ону ону өйдүүр төрөппүттэр бааллар, өйдөөбөт төрөппүттэр эмиэ бааллар. Ону өйдөөбөт диэн буолуо да. Оннук толкуйдаан ханаан били оннук буолуон сөп диэн оҕустаран көрдөрбөттөр. Били көрбөттөр кинилэр толкуйдара атын элбэх буоллаҕа дии. Үлэлииллэр, солото уохтар, хас эмэҕэ үлэлиэхтэрэ, ипотеканан бары баттатан баран сылдьар буолуохтар. Ону, ону эрэ толкуйдаабаттар диэбит курдук. Дьэ хайдар гына бу оҕобутун аһаттарбыт, таҥыннарбыт эрэ диэн токуттуу токуйдуур манык таһымҥа сылдьар төрөппүттэр буоллаҕа дии бааллар. Хэп олор токуйдаабаттар бу оҕом инникитин сайдыытын туһунан диэн. Онтон били итини аһардыбыт төрөппүттэр дьэ бу бу оҕотун тылын туһунан ханыыллар. Ол эбэтэр социальнай нэһилиэнньэ социальнай тугуттан эмиэ тутулуктаах буоллаа дии. Дьиэ кэргэн социальнай таһымыттан эмиэ тутулуктаах буоллаа дии. Холобура, наар ас-таҥас ол айдааныгар сылдьар төрөппүтүҥ ол чугас ханна эрэ киллэрдэрбин эрэ диэн толкуйдуур буолуон сөп курдук. Буолуон сөп. Ол гынан баран оннук да дьоннор биллэн турар духовнай өттүн көрөр дьоннор бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран ити үксүн диэн этэбин. Аха ону холобура ол наһаа олох кыдьык били кыайан чугас эрэ киирдин ханнык да тылынан буоллун бу дьиэбит эрэ аттыгар оптуобуһунан айанныырга эмиэ эбии бириэмэ эбии хаччы диэн эмиэ били ханыыллар онно Түбэһиэхчэ биэрэн кэбиһэллэр. Аха. Бу соторутааҕыта дьэ Дьокуускайга 12 саҥа оскуола тутуллуохтаах диэн сурах Сурах буолбатах, оттон ити хаһыакка тахсыбыт этэ дии. Ээ, тахсыбыт этэ да. Мин дьонтон истэммин ити ыйытабын. Ити чахчы да оччоҕуна 12 саҥа оскуола. Дьэ бу 12 саҥа оскуолаттан төһөтө саха сахалыы үөрэтиэҕэй эн санааҕар? Мин санаабар манна барытын били туох гыныахтара, буккуур оскуолата гыныахтара диэн ханыыбын буккаас холобура буккаас икки тылынан үөрэтэр бии ону оннук буоллаҕына махтаныахпыт курдук буолан тахса ол гынан баран биһиги дьиҥэр баара баҕа өттүнэн бу мантан холобура 12 оскуолаттан алтатан олох хаха диэн буолара буоллар Олох хаха диэн улаата хахалыы барыта үөрэх тэриллэр, сахалыы эйгэлээх. Чарай там били биир-икки нууччалыы кылаастаах буоллун хайата эрэ. Эп ону олох хахалыы эйгэлээҕэ дьиҥинэн биһиги баҕарар буоллахпыт дии. Ону биһи туруорсар туруорсуохпутун баҕарабыт биллэн турар. Тоҕо диэтэххинэ бу Дьокуускай куоракка 58 оскуола баар. Ол онтон биэһэ эрэ били сахалыы оскуола диэн аатырар национальнай диэн чэһэп. Онтукабыт даҕаны ол дьиҥ сахалыыта дьиҥ сахалыыта интэн эмиэ аҕыйах. Холобура, 14 оскуола нуучча кластердаах, иккис оскуола нуучча кластердаах. Чэ, иккис оскуола планы маннык курдук. Нуучча оскуола тэрээри хахылы кластердаах диэн курдук. Чэ, уон төрдүс оскуолата өссө хахалыы оскуолата нуучча классардаах диэн иһин ааттыахха сөп. Ол гынан баран холобура бу иккис оскуола урут уруккуттан маннык туох үгэс быһыытынан хаалан хаалбыт үксэ нууччалыы буолар иһин биир. Тэрээһиннэри хахалыы иһин барбат буоллаҕа дии ыһыах эрэ ыһыахха даҕаны нууччалыы хороҕор хаҥыраллар диэбит курдук. Ону били. Ол кии ханаан көрдөҕүнэ холобура биоһон аҕыс оскуолаттан биэс эрэ национальная оскуола диэн наһаа хомолтолоох дии. Бу биһиги Саха сирин киин куоратыгар олорон эрэммит оттон хахата манна баһыйар ээ. Билигин Дьокуускай куоракка Миграция наһаа түргэнник уонна күүскэ бара турар дии. Миграция тыаттан көһөн кэлии наһаа элбэхтик. Оҕолорун үөрэттэрээри дьон көһөн аҕай кэлэллэр. Ол учуоттаммат иһин быһылах дии. Холобура бу тыаттан тыаттан бу бачча саха ыала көһөн кэллэ. Дьэ бу холобура тугунан көрдөххө ыра санаа быһыытынан көрдөххө да тыаттан бачча саха ыала быйыл көһөн кэллэ. Оо бу бу саха ыаллар бачча оҕолоохтор. Бу оҕолору дьэ саха оскуолаларыгар киллэриэхтээхпит диэн үлэ барбат буоллаа дии биһиэхэ. Оттон дьигинэн учуоттуу хатыыллар даҕаны итин биллэн турар наһаа уустук быһылаах, ол гынан баран били манна хайабылыанньа хомуйуутун үчүгэйдик тэрийдэххэ ити дьигинэн быһаарыллыан сөп. Ааха, быһаарыллыан сөп бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран ол хайабылыанньаны дьиҥнээхчи бу оскуолаҕа тиийбитин кэннэ бу холобура 31 оскуола эмиэ маннык тугунан хуртараллар этэ. Хайабылыанньаны бүтүннүү хуруйаҕын, онтон тылы талыыны буллаҕына харандааһынан хуртараллар этэ. Ону кинини кэнники буллаҕына били хотон бараннар ручканнан хуруйан биэрэллэр. Ити ити инник эмиэ ньыма баар. Бу хахалыы баҕараҕын да дииллэр, ону буллаҕына баҕарабын аһаа диэн баран оччоҕуна чабанна хуруй диир, огунан манна харандааһынан хуруй дииллэр. Эһэп онтон була бүтэһигэр били кэлэн нууччалыыга көһөрөн кэбиһэр. Мин маннык диэн истибитим. Сорох оскуола дириэктэрдэрэ төрөппүт тиийэн саха кылааһыгар биэрэбин диэтэҕинэ, биэримэ, тоҕо биэрэҕин, олох оҕоҥ инникитин санаабат эбиккин, олох оҕоҥ тугун сарбыйаҕын, дьэ карьератын, тугун диэннэр дэлби били этэн-тыынан нуучалыыга бэрдэрэллэр үһү дии. Ол төһө Оттон оннук баар булааччы төрөппүттэр биһиэхэ инньэ диэччилэр. Кэпсээччилэр аха. Онтон оннук баар, ол иһин ол иһин этэбин ити порталга киириэн наада. Оччоҕуна дьэ көстүөҕэ. Уонна дьэ биһиги ону көрүөхпүтүн наада. Бу холобура 256 нүөмэрдээх хайыбылыанньа киирбит, онно хахалыы диэн суруйбут. Бу 256 нүөмэрдээх киниэхэ нүөмэр иҥэриллэн кэбиһиэ буллаа. Дьэ ол нүөмэрдээх ханнык оскуолаҕа барда, ханнык кылааска барда диэн холобура кэнники биһиги да көрөһөддьэ диэбит буоллаа дии бу уопсастыбанньыктар даҕаны уонна уопсайынан ити учуоту үөрэх салалтата эмиэ оттон быраап бар Ол быраабы кини хааччыйыахтаах, гарантироваться, гарантируйдуохтаах буоллаҕа дии, хааччыйыахтаах. Онон оннук үлэ дьигинэн барара буллартан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бу оскуолаларбытыгар тиийиэххэ. Биһиги дьигинэн баара бу ол наһаа аҕыйах национальнай оскуола баар, ол иһин бу 12-ни барытын сахалыы гыныҥ да диэтэхпитинэ биһиги туох даҕаны онно атын тылы күөмчүлүүр буолбаппыт ээ. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги национальнай оскуолабыт апаҕыйах. Ол гынан баран, холобура, мин биһи билигин аһара барбаккабын 12-ттэн алтатын диэхпин баҕарабын. Уокуруктарынан дьиҥэр бу куорат уокуруктарынан икки оскуола баар холобура. Хөп дьэ икки оскуола уокурук бу 203 микрорайоҥҥа икки оскуола баар арай. Хөп биирэ саха, биирэ нуучча. Ол наһаа үчүгэй буолбатах да. Оттон дьигинэн оннук буолуохтаах буоллаҕа дии. Биһиги баҕарарбыт оннук. Оройуоҥҥа бааллартан били биирэ ахалыы, биирэ нууччалыы игин буолуон сөп. Оннук холобура наһаа тэриллэрэ наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ол иһин буоллаҕына бу оскуола ханнык туохха ханнык сиргэ, ханнык оройуоҥҥа тутулларын ото көрүөххэ наада. Онно ханнык кылаас, ханнык оскуола буолуон сөбүн эмиэ көрөн баран оттоннук инникитин ото үлэлэһиэхпит манна эмиэ дии саныыбын. Өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэххэ эрэ төрөппүттэргэ да бу куорат эйгэтигэр куорат эйгэтигэр чуолаан сахалыы эйгэлээх оскуола тоҕо ирдэнэрий? Тоҕо диэтэххинэ, оттон Өйдөөбөт киһи элбэҕэ эбээт. Ол иһин ити хаттаан ыйытабын. Аха. Тоҕо диэтэххэ, сахалыы эйгэлээх эрэ оскуолаҕа оҕо толору саха буолар. Онно тэрээһин сахалыы барыа, онно сахалыы үгэстэри тутуһуохтара, онно сахалыы били үөрэтии ордук киэҥник көрүдүөргэ сылдьан сахалыы кэпсэтиэхтэрэ. Оттон буккаас эйгэлээххэ иһин биир кылаастан таҕыстыҥ даҕаны нууччалыы кэпсэтэр курдук буолан хаалаҕын дии. Ол эбэтэр куорат куорат иһигэр нууччалыы эйгэлээх куоракка искусственнайдык диэххэ да нууччалыы биһи эйгэ тэрийэр буоллахпыт дии оскуолаҕа. Аха. Били суоҕу баар гынар буоллахпыт дии, искусственно диэххэ да. Аха. Ол ону өйдөтүөххэ наада быһылах дии төрөппүккэ. Аха, бу ийэ тыл кэскилэ хамсааһын. Бу туһунан өйдөтүөххэ диир буоллахха хэд, дьиҥинэн ини өйдүүр төрөппүтү батарбакка сылдьаллара. Хайдах? Оттон оскуола бу куоракка оннук өйдүүр төрөппүт хахылы оскуолаҕа тиксибэтэх төрөппүт наһаа элбэх. Аа, хэп хэп. Хэп? Ол гыма учуоттамматтар. Аха, ону буоллаҕына хахалыы эйгэлээх оскуолаҕа баҕарбыт холобура мин уолбар мин барбын, ону били буккаас оскуолаҕа эмиэ үөрэнэ сылдьабын. Хинник төрөппүттэр элбэхпит. Онто бу кыыспын арай национальный гимназияҕа холобура киирбитэ. Онно оннуттан Онно чуораан тыаһыттан саҕалаан оттон барыта сахалыы сахалыы барар хэп. Хомус тыаһа аха интерьерыгар тиийэ буоллаҕа дии. Аха. Оттон билигинни ол кыһалҕа диэн били оҕолорбут нууччалыын аһаҥараллар эрэ диэн. То дьиэҕэ нууччалыы кэпсэтэ дьаллар булааччы. Холобура, онон бу баар төрөппүттэри хааччыйар сорук турар бу үөрэх хаалталарыгар. Онтон биһиэхэ буллаҕына били өйдөөбөт, били билбэт төрөппүттэргэ эмиэ быһаарыы үлэтин эмиэ тутар. Бу ийэ тыл кэскилэ республикатааҕы хамсааһын оттон сүрүн соруга бу үөрэх эйгэтэ элбэх соругуттан биир сүрүн соруга бу үөрэх эйгэтэ буоллаҕа дии. Аха, манна төрөппүттэри кытта күүскэ үлэлии сылдьаҕыт дии. Оттон төрөппүттэри кытта үлэлиибит. Билигин буоллаҕына ити ый аайы көрсүһүүлэри тэрийэр буоллубут быйылгыттан. Холобура, бу 2020 сылга ахсынньы ыйыгар 5 күн ахсынньы ый 5 күнүгэр улахан форум буолбута, республикатааҕы хитим тэриллибитэ. Ол хитим чэрчи үлэтин чэрчитинэн оттон республикаҕа бүтүннүү диэн. Тоҕо диэтэххинэ билигин тыаҕа эмиэ кыһалҕа турда. Холобура, биһиги чинчийии оҥорон хаҕалаабыппыт ээ былырыын Намҥа уонна Намҥа Хамаҕаттаҕа уонна буллаҕына били Горнайга, Маҕараска. Онно көрбүппүтүнэн ордук бу холобура Нам сиригэр дии оҕолор наһаа нууччалыы саҥаран эрэллэр. Аха. Холобура, 55 бырыһыана оҕо нууччалыы хоһоону үөрэтэрин ордук чэпчэкитик ылынар. Хахалы үөрэтэринээҕэр. Аны буоллаҕына, холобура, бу үс гыммыт биирин кэриэтэ нууччалыы бутуйан кэпсэтэр. Үксүн нууччалыы да кэпсэтэр диэххэ сөп. Оттон онно биир биричиинэ буоллаҕына били хатаан хаҥарбат оҕо наһаа элбээбит. Онон били нууччалыы хаҥардан эрэ диэн били нууччалыы аны били мультик көрөр, онон хаҥаран хаҕалыыр, ону төрөппүт хаҥардан эрэ диэн били нууччалыы кэпсэтэн хаҕалаабыт деген төрөппүттэр наһаа элбэхтэр. Ол эбэтэр бу тыаҕа эмиэ баар. Аны бу нам эрэ буолбатах, хотугу ыраах улуустарга наһаа ыраах дэриэбинэлэргэ эмиэ төрөппүттэринэ дииллэр. Бу кыра оҕолор нууччалыы хаҥаран хаҕалаатылар диэн. Дэриэбинэҕэ эмиэ. Ол аата бу холобура бу Дьокуускай куорат эрэ кыһалҕата буолбатах билигин. Ону били төрөппүт өйдүөхтээх бу оҕом мээнэ сылдьан бэйэтэ сылдьан эрэ наһаа үчүгэйдик оҕом хахалыы хаҥарыа диэн билигин оннук буолбат. Бу мин онно кыһаллыахтаахпын, үлэлиэхтээхпин диэн өйдүөхтээх. Аны буоллаҕына бу оҕо дьиҥинэн кэл бар эрэ диэн таһымынан эмиэ хаҥарыы уохтаах эбит. Кэл бар диэн эрэ таһымынан хаҥардаҕына кини толкуй, толкуйун таһыма эмиэ оннук буолар. Эн оҕоҥ төһөннөн хайдыылаах буолуон баҕаран хоччоннон тылын баһылыыр били тугун кэҥэтэн иһиэхтээххин тылын баайын кэҥэтиэхтээххин саҥарар кыаҕын улаатыннарыахтааххын били хоһооннору үөрэтэн хоһооннору ааҕан бу уус-уран айымньылар кэпсээннэри ааҕан хайаан кэпсэтэн оннук кэпсэтэн холобура кэпсэтии оннук барыахтаах остуоруйалары кэпсэтиһэн игин ону ити кэл бар диэн таһымынан эмиэ саҥардахпытына атын омук тылынан эмиэ оннук эрэ билэҕин тоҕо диэтэххинэ эн олохсуйан хаалбыт били толкуйуҥ оннук эрэ буоллаа дии ол тылгын эн тылбаастааҥҥын саҥарар буоллаан дии атын тылга эмиэ ол иһин буоллаҕына атын тылы баһылыыр таһымыҥ эмиэ намыһах буолар ол иһин буоллаҕына били төһөннөн эн тылыҥ киэҥ баай хоччоннон эн ол таһымыҥ тылтан тылга көһөн иһэр. Оннук эбитти. Ити дьону ханаан ыллым ити кырдыгар сөп сатаан санааларын эппэт дьон бар буолаллар дии сахалыы даҕаны. Ол дьон тыл олох билбэттэр. Биир да омук тылын билбэттэр. Нуучча тылын эмиэ ыарырҕаталлар диэбит курдук. Уонна уопсайынан дьону кытта сыһыаны били олохтуулларыгар ыарахаттары көрсөллөр эбит. Били тылларын үчүгэйдик бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан этэ үөрэммэтэх буоланнар диэн сөп. Аны буллаҕын өссө маннык этиэхпин баҕаран били маннык төрөппүттэр Төрөппүттэр хаастаах төрөппүттэр бааллар һэп, били оҕолоро хайыы үлэ улааппыт, онно эбээһэ буолбуттар һэп. Кинилэр этэллэр бу оҕолорбун кытта ситиммин сүтэрбиппин, бу оҕобун кытта хахалыы кэпсэппэккэбин, хахалыы кинини холоро тылым баһылаабатах буолан мин кинини кытта ситиммин сүтэрбиппин. Кини миигин хитэри өйдөөбөт диир. Мин киниэхэ тугу тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу мин бу сири аһатарбын, бу бу дууһам туохха ыалдьарын, туохха бу өйүм-санаам хайа өттүнэн били саныырын, туох хайыыр толкуйдуурбун кини өйдөөбөт диир. Толкуйдуур уонна кэпсэтэр тыллара атын-атын буолан тэйсии тэйсэн хаалбыт курдук буолар буоллахтара дии. Ол иһин бу төрөппүт оҕону кытта ситимин бу нууччалыы хаҥардаҕына хаҕылыы хаҥарбатаҕына сүтэрэр онтукаҥ була улаатан баран билэҕин холобура эйиигин ол туохха кырдьаҕастар кэннэр дьиэлэригэр баҕар биэрэн кэбиһиэт бу чугастык ылыммат тоҕо диэтэххинэ били уонна тыла били иккиэн биир тыллаах буллахтарына иккиэн биир туохха сылдьар курдук буолар буллахтара дьэ биир долгуҥҥа сылдьар курдук буолар буллахтара дьэ ону атын атын долгуҥҥа сылдьар буолан били хайдары Тэйсэллэр, тэйиччи. Оннук диэн баар этэ. Мин биир киһини кытта эмиэ кэпсэппитим. Хаһан эрэ. Онон уҥатыйбыта инньэ диэн. Оттон дьонтуттан буолбатах, ол били нуучалыы олох тобус толору 100% нуучалыы эйгэҕэ тиийэн хааланнар оннук буолбуттар этэ. Онон тус олохпор ыарахаттары көрүстүм иин диэн бэйэтэ кэпсээбитэ миэхэ. Онтон сылтаан диэбитэ. Саха кыргыттара миэхэ тахсыбаттар. Онон буллаҕына атын омугу ыламмын игин диэн курдук чэ, оннук курдук сөп. Чэ, билигин бүтэһик ыйытыыһы, аха кэпсэтиибит арыйча уһаары гынна. Аха бүтэһик ыйытыым маннык диэн. Бу уопсастыбаннай хамсааһын ийэ тыл кэскилэ уонна ол да ол да иннинээҕи хамсааһыннар түмсүүлэр айылгы Туймаада төрөппүт түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэҕин дии. Аха, регистрациялаах тэрилтэ. Дьэ бу түмсүүлэр, бу хамсааһыннар үрдүкү былааһы кытта үлэлэрин түмүгэ хайдаҕый диэн кылгастык сөп. Уонна холобура үрдүкү былаас органнарыгар мин кимиэхэ тиийиэхпин сөбүй бу кыһалҕанан? Бу тылга сыһыаннаах кыһалҕабын оҕом кыһалҕатын мин ханна тиийэн быһаарсабыный диэн чэ ити буоллун ити ыйытыы буоллун сөп төрөппүккэ анаан холобура мин оннук кыһалҕаны көрсөбүн үөрэх тугуттан управлениетыгар кыайан туохпун булбаппын да кырдьыкпын булбаппын холобура оччоҕуна мин ханна барабыный Ил Түмэҥҥэ барабын дуу үөрэх министерствотигэр барабын дуу ханна барабыный итинник мунаахсыйар киһи элбэх буолуо дии саныыбын Арай холобура били үөрэх салалтатыгар кыайан кини били тылын талар баҕатын хааччыйбатах буоллахтарын оттон үөрэх салалтатыттан бастаан туран били үөһэ куорат салалтатыгар хайбылыанньа суруйар онно ол көрүллүөхтээх онно үксүн билигин оттон ким көрөөччү Наталья Романовна диэн мэр холбуйааччыта билигин үлэлии олорор Кини, кини ити боппуруоһунан үлэлээччи. Онон киниэхэ тиийдэҕинэ наһаа үчүгэйдик быһаарааччылар. Оттон халҕыы ол Ил Түмэҥҥэ даҕаны тиийэ суруйуон сөп. Бу, бу боппуруоска ордук үчүгэйдик үлэлэһэр кимнээх баалларый? Ил Түмэҥҥэ өссө ханнык туохтар баалларый? Госдумаҕа дуу, ханна дуу, городской думаҕа дуу, куорат думатыгар дуу? Куорат куорат дууматын кытта кыдьыга баара биһи үлэлэспэтэх эбиппит. Онтон бу үөрэх салалтатыгар оттон уруккута дьигинэн онно Наталья Романовна онно баар этэ Кини кини бу боппуруоска үчүгэй баайт үлэлээн иһин элбэх боппуруоһу быһааран кэлбиппит. Онтон билигин оннук хайысханнан үлэлиир үөрэх салалтатыгар суох курдук һэп. Онтон итин Наталья Романовна мэр холбуйааччыта буоллаҕа дии. Оттон биллэн турар уонна дьокутааттарбыт дьокутааттарбыт Кэмитиэт баар этэ дии. Үөрэх сал үөрэх кэмитиэтин баар. Ким оттон үөрэх кэмитиэтэ диэн бар Габышева Феодосия Васильевна билигин кини оттон эмиэ эмиэ үлэлэһэбит, туруорсабыт, бииргэ элбэҕи быһаарсабыт. Кини ити боппуруоска эмиэ урут-уруккуттан да ыалдьар киһи буолла дии. Урут-уруккуттан ити хайысхаҕа үлэлээбит киһи, кини миниистир да быһыытынан онно үлэлии сылдьыбыта. Киниэхэ тиийиэххэ сөп, оттон онно Кылаас арыйтарыахпын иһин баарар буоллахпына диэх. Ааха. Кылаас арыттарар арыттарар буоллахха дьигинэн бастаан ол туох хуох куорат халалтатын иһинэн быһааттараатыхха наада. Куорат олох кыайтарбатаҕына үөһэттэн үөһэ баран иһэр бу биһи Путиҥҥа тиийэ уруйааччыбыт. Онтон уонна то дьокутааттарбыт бааллар, кинилэр эмиэ көмөлөһөөччүлэр холобура Мария Николаевна Христофорова, Гуляев Михаил Дмитриевич, ким Ойур Байбал, Ксенофонтов Павел Валерьевич онтон да атыттар бааллар. Ону кинилэр холобура биһиги бырааппытын туруорсар буоллахпытына биллэн турар туох кыалларынан оттон быһаарсаһаатыллар. Онтон бу туох өттүнэн диир буоллахха Сокуон өттүнэн бу биһиги эмиэ урут уруккуттан манна үлэлиибит. Урут ол Антонина Афанасьевна Григорьева эттэн эмиэ сокуоҥҥа бу 2018 сылга били хаҥа киириигэ эмиэ ырытыһыыга үлэлэспиппит. Бу билигин даҕаны эмиэ хаҥа сокуоҥҥа уларытыылары холобура билигин төрүт сокуоҥҥа уларытыы киирээри турар. Били былырыын Россия төрүт сокуонугар уларыйыы киирдэ дии, онно уларыйыы киириэхтээх. Ону Дьэ биһиги бу Осипов Дьулус диэн эмиэ олох көхтөөх уопсастынньык баар. Сокуон өттүгэр аха, ону холобура кини игин буолан арай өйдөөн көрбүппүтүгэр, оттон эрдэ эмиэ туруорса сылдьыбыттар этэ Уйбаан Уйбаан Самаевтаах бу Конституцияҕа, төрүт сокуоҥҥа бу тылы тыл туһунан олох суох эбит. Холобура, туох диэн баар Хүрбэккис ыстатыйаҕа гарантирует били туох диэн стандартынан үөрэнэри с учетом этнокультурных особенностей. Этнокультурных, билин чопчу эппэппин, ол гынан инник этнокультурных особенностей игине диэн бар, онон бүтэр. Бу үөрэх тылын туһунан арай олох суох эбит. Онтон татаардарга баар гарантируют били эми этно инник стандарт деген диэн кэлэр ол кэнтэн а также били государственное образование на государственных языках диэн биһи хола икки государственный тыл бар булаачы Ити Кабардино-Балкария эмиэ оннук баар. Ону бу төрүт хокуоҥҥа оннук киллэриэххэ диэн этиибитин биэрбиппит. Онуттан бу төрүт хокуон көрүллүөхтээх. Онно киириэ этэ диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэххинэ дьэ бу ити киирдэҕинэ учебник оҥоруута арай быһаарыллыан сөп дуу диэн. Билигин оттон тирэҕирэрбит диэн үөрэх туһунан хокуон буоллаа диэччи. Биһиэхэ талар бырааптаахпыт диэн. Ааһа, үөрэнэр тылбытын талар бырааптаахпыт диэн. Оҕом үөрэнэр тылын. Ааһа, оҕо барахсан бэйэтэ ону талар кыаҕа суох буоллаҕа дии оскуолаҕа саҥа үктэнэн эрэр оҕочоос. Ону ийэлээх аҕата ыланнар бэйэлэрэ быһааран кэбиһэллэр кэбиһэр буоллахтара дии киниттэн ыйыппакка эрэ дии. Дьиҥэр буоллаҕына ол төрөппүт бэйэтин оҕотун быраабын эмиэ кэһэрэ эмиэ сыыһа буоллаҕа дии дьиҥэр. Хөп, ону оҕо бырааба диэн эмиэ баарбыт да туһунан ол оҕо быраабыгар эмиэ баар буолуон сөп буоллаҕа дии ол Чөттөн билигин төрөппүт дьигинэ төрөппүт быһаарар отто иһин оруннаах курдук ити оҕо бырааба диэн аһара күүһүрэрин дьэ билбэтим холобура атын дойдуларга олох көрдөрөрүнэн хороҕор түҥнэри түнэн эмиэ эргийэн тахсар курдук буолар ол иһин буоллаҕына отто төрөппүт сөптөөхтүк көрүөхтээх буоллаа дии төрөппүт үчүгэйдик общество төрөппүтү система үчүгэйдик иитиэхтээх хайыахтаах буоллаа Аны буоллаҕына мин манна өссө биир этиэхпин баҕарабын. Саха тылынан үөрэнэр ыарахан диир төрөппүттэр наһаа элбэхтэр дии. Мин дьиктиргиибин тоҕо диэтэххинэ мин оннук курдук ылыммаппын һэ ыарахан диэн санаабаппын. Баҕар мин оннук ылымматым буолуо, баҕар кимиэхэ эрэ кырдьык ыарахан буолуо һэ. Ол гынан баран бастатан туран маннык ыарахан да диир буоллахтарына мин маннык этиэхпин баҕарабын. Бу оҕо атын предметтэри үөрэттэрэ ордук чэпчэки дуо? Английский тылы үөрэтэр наһаа чэпчэки дуо? Тоҕо чэпчэки суолу талаа сатыыбытый? Бу төрөппүттэр билигин наһаа инник буоллар оҕолорун чэпчэки суолунан наарыыта сатыыллар. Бу оҕом хитэри үөрэммэтин дуу, хитэри билбэтин дуу диэбит курдук сыһыан буолан тахсар дии. Оҕо бу кыра эрдэҕинэ. Саамай-саамай бу өйө хамсыыр кэмигэр, өйө хайдар кэмигэр төһөннөн эн киниэхэ элбэх элбэҕи биэрэҕин да оччону кини ылынар ээ. Ылынар. Кини наһаа маннык туох мэйиилээх буоллаа дии, үүнэ турар мэйиилээх буоллаа дии. Ону ыарахат аны ити биирһэ ылынар төрөппүт бэйэтэ уруок аахтарын дьиэҕэ үлэтин дьиэҕэ үлэтин оҥотторорун сүрэҕэлдьиир буолуон сөп уонна буоллаҕына били бэйэтэ билбэт таһымнаах буолуон сөп били хахатылыннар ырҕатар бэйэтэ урут үчүгэйдик үөрэппэтэх уонна билигин кэлэн били оҕотугар кыайан быһаарбатыттан кыбыстар иин буолуон сөп оннук түгэҥҥэ оттон хылабаардар им бөҕөтө тылбыт тылбыт тылдьыттар им бөҕөтө бааллар буллаадьы аны аны буллааны өссө биир өрүтэ диэн бу оҕону чэпчэки хуолунан таллыры биир өрүтэ диэн оҕо үйэтин тухарыча чэпчэки хуол талаһадьаадьы оннук э Төһөннөн эн билигин кинини хаамай-хаамай бу эбэйитэ хайдар хаамай үлэлиир кыахтаах кэмигэр үлэлэппэтэххинэ хаһан үлэлэтээргин аҕын Улааппытын кэннэ үлэлээбэккэ улааппыт чэпчэкини эрэ оҥоро сылдьыбыт оҕо инникитин туох киһи буолан тахсыаҕай? Бу оҕону ыарахан диэбэккэҕин, аны ыарахан диэн маннык оҕо мэйиитигэр төрөппүт уган кэбиһ, төрөппүт уган кэбиһэр, ону Оччоҕуна баҕарбат буолар. Баҕарбат буолар. Бу төрөппүт киллэрэр бу тыл ыарахан. Сөп. Чэ, Вильяна Николаевна, Өссө төгүл кэлэн олус элбэх туһалааҕы кэпсээбиккэр, ийэ тылбыт кэскилин туһугар киэҥ далааһыннаах үлэни ыытаргар улаханнык махтанабыт. Аха. Уонна бу үлэҕэр өссө да элбэх ситиһиилэри, махтал тыллары истэргэр баҕарабын. Аха. Оттон көрөөччүлэрбэр Төрөппүттэргэ муус устар маҥнайгы күнүттэн оскуолаҕа сайабылыанньа биэрэргитигэр саха буоларгытын умнумаҥ, оҕоҕутун төрөөбүт тылыттан араарымаҥ, төрөөбүт тылынан үөрэтэр быраабын күөмчүлээмэҥ, туруорсуҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал.